Энди тиширыуну хакъына келген эсек, энди да бир зат сорайым мен сизге, бусагъат. Бери къарагъыз. Талай затын кёрдюк. Энди тиширыу айтхан этед. Тиширыугъа бир заман, къайдам, бир кюнню ичинден болады, эки кюнню ичинден болады. Былай бир кесек биргесине турургъа керек борчу бармыды эр кишини? Къайдам, ыйыкъда бир кюн болады, бир кесекми болады? Нек айтайым аны да. Аллахха махтау, бюгюн кюн миллетибизде, машалла, кёп къарнашыбыз аламат къарачай аджирле къурагъанла. Аламат. Къайдам, талай бир. Сора кече да, кюн да ала бла туралла. Къайдам, то таугъа сюрюп барад, таудан тюшюрюп келед, андан тюшсе да прогулка этед. Эм арты неге къалды немеси? Юй бийчеси айтхан этед, къайдам, ол анга берген заманына хоть бирин меннге берсе, онундан бирин деп, уже алайгъа келип турад. Къайдам, алайда къалай болады? Ахмат, бир айт, Аллах разы болсун. Атланы чоту бир тюрлюдю. Атланы чоту бир тюрлюдю. Атым мени да барды, хаджи. Сеники къайда турады? Атланы немелери барды. Дуалары бар. Дуа этедиле. Ат дуа этеди. А юй бийче къаргъыш этсе, ол сагъатда къалай боллукъду? Ат дуа этгенликге, бу къаргъап турса. Эм бек сюйген заты мен болайым деп, ат дуа этген этеди. Былай къысхасы айтыргъа. Ол себепден атлагъа джукъ айтырча болмазды. Атлагъа къарап заманын ашыра эсе да, ол да бир ишди. Алай а кёп адам... Энгир сайын кафеледе тенглери бар эсе. Кафеледе болгъан эди да, кафе, немеди, орамлада сюелип, сууукъ джокъ, исси джокъ, къайдам, юйюнде джумушу джокъ, джарлылыгъы джокъ, ол затны барысын да къоюп, кёп заманны тышында ашыргъан адамла бардыла. Эртденбла ишде дейик да. 5 сагъатха дери ишде турду, къайдам, 6-гъа дери ишде турду. Андан сора мен ишден сора солургъа керекме деп, нёгерлери бла айланды, айланды, кечени бир 12 сагъатында часда затда юйге келди. Алай джарамайды. Алай джарамайды. Тиширыуну хакъы барды. Тиширыуну хакъы барды. Аллах субханаху уа тагъала сыйлы китабында айтып турду, айтады: «وعاشروهن بالمعروف», дейди. Сиз тиширыуларыгъыз бла ашхы джашагъыз, хюрметли джашагъыз деп, дейди. Борчду ол эр кишиге, къуру ашатхан, юй берген, кийиндирген тюлдю борчу. Аны тышында да энтда борчлары барды. Аладан бири ашхы джашагъан тиширыуу бла. Тиширыуу эр кишисин последний раз къачан кёргенин унутхан, ол ашхы джашау тюлдю. Хо, къайда эсе да, вахта бла ишлейди да, юйдегисине аш мадар этип айланнган эр киши бирди. А энди да башха бир джумушлары болду да, амалсыз кетди, ол башха ишди. Алай а ишден сора мен энтда солургъа керекме, мен ишде арыгъан этеме, нёгерлерим бла заманны ашырмасам, мен солумайма деп, кечени бир заманында юйюне келип, джукълап, эртденбла да ишге кетип тургъан, ол джашау джашау тюлдю. Алай джарамайды этерге. Тиширыуну хакъын берирге керекди. Аны бла заман ашырыргъа керекди. Аны динге юретирге керекди. Аны бла ушакъ этерге керекди. Аны бла сабийле ёсдюрюрге керекди. Эр кишини борчлары кёпдюле. А былай бир романтический свидание зат этерге керекми былай? Аллай бармыды? Ол да барды, дейик да. Пайгъамбар алейхиссалату уассалам тиширыулары бла чыгъып ойнагъан да этгенди. Айша бла, Аллахдан разы болгъаннга болсун, чыгъып, ким кимни озады деп, чабышхан этгендиле да. Бир джол Айша озгъанды, экинчи джол Пайгъамбар алейхиссалату уассалам озгъан этгенди. Бу сеннге бир джол деп дейсе. Мен ол джол ючюн сени къапдым бу джол деп да, ойнагъан этгендиле. Джашау, былай, бир-бирине бетлерин да къатдырып джашап турсала, джашау боллукъ тюлдю. А романтический свидание ол къалай болуп турады? Ну, романтический свидание деп, къайдам, неме этеди да, былай бир ыйыкъда бир кере, былай бир кафеге элтип, былай, или Архызгъа, Домбайгъа, ыйыкъда бир кере тюл, былай эки ыйыкъда бир кере дейим, былай бир кафеге элтген. Ол ужалады, учуп, хаджиге. Энди ол затны борч деп айтыргъа къыйынды да, этсе ашхыды дейик да, сёз ючюн. Сууап аллыкъды да, ючюн. Пайгъамбар алейхиссалату уассалам межгитде Хабашадан немеле келип, копьёланы атып ойнагъан сагъатларында Айша сюелип къарагъан этгенди. Къараймыса деп чакъырып келсе, муну сыртындан сюелип, ол да былай кийимин да былайракъ тутуп, киши кёрмезча Айшаны къарагъан этгенди. Бурулуп, не болдунг дегенинде, тохта, тохта, энтда къарайым дегенди Айша. Тохта, тохта, энтда къарайым деп тургъанды. Сабий, аяп, къарары келгенди да. И, хо, энди кетдик деп тартмагъанды. Кеси, хо, энди болдум дегинчи, сакълагъан этгенди. Пайгъамбар алейхиссалату уассалам къаллай джумушлары болгъанды? Аллахны келечиси болгъанны тышында къыралны тамадасы болгъанды. Къайдам, башха джумушлары болгъанды. Къаллай бир джумушну этип тургъанлыкъгъа тапхан этгенди юйдегисине, аланы романтический свидание болмаса да, бир развлечение этерге да, къайдам, энди аллай бир немеге элтип тиширыуну да, шериатха келишмеген заты джокъ эсе, ол ашхы затла, иги затла, аланы этерге керекди. Аллахны келечисини, саллаллаху алейхи уа саллам, сюннетин тутабыз деп айта эсек, сёз ючюннге да. Ол да сюннетиди. Джашау иги болурча, къайдам, орталарында ол зат нетерге керек. Энтда бир къошарма анга, немеди, энди Союзну заманында алай-былай деп не тюрлю да айталла да, сора алайда, дейди, мени аттям 130 кило болгъанды. 130 килограмм болгъан. Сора, дейди, бу Айша бла Файгъамбар чапхан этгенди десе да, аття бла анняны сегиз сабийи болгъанды. Сора, дейди, бир орамны бир къыйырындан бир къыйырындан, дейди, аття бла ання чапхан этдиле, дейди. Аллаху акбар. Атам хапар айтады, ма бир ыйыкъ мындан алгъан. Сора, дейди, барыбыз да аттяны тюбюне велосипедлени атып, дейди, кесибизни аякъларына къадалып, дейди, бу всё равно озгъан эди, дейди. Так что, неме, ала да намаз этип тургъанды. Этеме деген не заманда да, Союзну заманында, бюгюн да намаз этеме деген, динни тутама деген тутханды, энтда тутарыкъды, иншаллах. А кесине себепле тапхан, табып турлукъду.